Bien, donc bienvenue dans une nouvelle séance de la physique, toujours dans la révision concernant les propagations des ondes mécaniques. Alors, aujourd'hui, on va prendre la suite de les ondes mécaniques. Donc, on va traiter propagation des ondes ultrasonores. Alors, l'exercice numéro 2. Les ondes ultrasonores, ce sont des ondes mécaniques de fréquence plus grande que celles des ondes audibles. On exploite dans les différents domaines comme l'examen par l'échographie. Premièrement, alors, propagation d'une onde mécanique. Alors, première question, donnez la définition d'une onde mécanique. Deuxième question, citer la différence entre une onde mécanique transversale et une onde mécanique longitudinale. Bien, donc la définition d'une onde mécanique progressive. Donc, on a déjà dit que l'onde mécanique progressive, c'est une succession d'une perturbation permanente. Voilà, donc définition d'une onde mécanique progressive, on appelle onde mécanique progressive le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel sans transport de la matière. Donc voilà la première question. Deuxième question, la différence entre onde transversale et onde longitudinale. Donc déjà, on a dit que l'onde transversale, c'est une onde qui se caractérise par une perturbation perpendiculaire à la propagation. Par contre, l'onde longitudinale, c'est une onde qui se caractérise par deux directions qui sont parallèles de la perturbation et de la propagation. Bien, donc une onde transversale est provoquée par une perturbation qui est perpendiculaire à la direction de la propagation de l'onde. Et onde longitudinale, c'est une onde dans la direction de perturbation parallèle à la direction de la propagation. Après, donc deuxième partie, voilà, deuxième partie. Bien. Propagation d'une onde ultrasonore dans l'eau. On dispose un émetteur E et voilà. On dispose un émetteur E et deux récepteurs R1 et R2 dans une cuve remplie d'eau de telle sorte que l'émetteur E et les deux récepteurs alignés sont sur une règle graduée. On voit figure numéro 1. L'émetteur émet une onde ultrasonore progressive sinusoïdale qui se propage dans l'eau et reçue par R1 et R2. Les deux signaux qui sont reçus par les deux récepteurs R1 et R2 sont placés à la 0,2 de la règle graduée. On observe sur l'écran de l'oscillogramme de la figure 2 où les deux courbes qui correspondent aux signaux reçus par R1 et R2 sont en phase. Donc, lorsque la distance D entre R1 et R2 est égale à 0, c'est-à-dire que lorsque les deux récepteurs R1 et R2 sont placés à la 0 sur la 0,2 la règle, on observe sur l'écran de l'oscilloscope deux courbes qui sont en phase. Ensuite, on éloigne le récepteur R2 suivant la règle graduée. On constate ou bien on observe que la courbe correspond au signal R2 reçu par R2 ou bien un signal détecté par le microphone R2 se translate vers la droite. Et deux signaux reçus par R1 et R2 deviendront à nouveau en phase lorsque la distance qui les sépare est égale à 3 cm. Donc, قلنا بأنه كنحطوا لي ميكروفون R1 و R2 بجوجهم يكونوا في الزيرو في هذه لا بوزيسيون
شنو كنلقاو deux signaux يعني deux ondes qui sont en phase, l'onde reçue par R1 et l'onde reçue par R2. Après كنخليو R1 fixe وكنديكاليو R2 بواحد لا ديستونس D suivant la règle graduée. شنو كنلقاو؟ كنشوفوا بان هذا le signal qui fait correspond au signal détecté par R2 il se translate vers la droite donc يبدا يتحرك. En fait ملي كنعاودوا نرجعوا الفينومين دو لي دو سينيو كيوليو عندنا اون فاز لا بروميير فوا باش يوليو عندي لي دو سينيو اون فاز كنلقاو دي سيت ايغال 3 سنتيمتر. هذا دونك دي كتولي 3 سنتيمتر يعني من الزيرو هنا ملي كتكون عندنا زيرو كيكون عندنا بروميير سيتوياسيون اون فاز ملي كتولي عندي لا ديستونس دي كتساوي لنا 3 سنتيمتر كتولي عندنا هنايا بروميير سيتوياسيون ولا زيرو دونك هنا لا بروميير سيتوياسيون اللي غنلقاوها اون فاز هنا اول مره كنلقاو كيتعاودوا ليا لي دو كورب اون فاز. اذا لا ديستونس باش يكون بيناتهم هنا سي دي سيت ايغال لا ديستونس لامدا. Bien. Alors, donner la définition de la longueur d'onde. Qu'est-ce qu'on a déjà dit? Donc, on a dit que la longueur d'onde, lambda, c'est quoi? C'est la distance, voilà. Définition de la longueur d'onde. La longueur d'onde est la plus petite distance séparant deux points pour lesquels les perturbations du milieu sont en phase. Ou bien c'est la distance parcourue par l'onde pendant la durée t qui est égale à la période t. Après, la question suivante, voilà, écrire la relation entre la longueur d'onde lambda et la fréquence n des ondes ultrasonores et sa vitesse. Donc, ça c'est classique. V, c'est égal à quoi? On a déjà dit que V c'est égal à lambda divisé par la période T. Donc, la période T c'est égal à 1 sur N. Ça veut dire que le V c'est égal à lambda fois le N. Ensuite, en déduire de cette expression la valeur VE de quoi? De la vitesse de propagation des ondes ultrasonores dans l'eau. Donc, si vous voyez ici, donc, la distance, les deux courbes qui sont en face, c'est égal à 3. Donc, ça veut dire que lambda dialna, c'est égal à 3 cm. إذا عندي lambda égale 3 cm, comment je peux faire pour déterminer la fréquence ديال الميليو؟ دونك غادي ناخذ من هنايا ونقلب على لا بيريود. دونك لا بيريود ديالي غيكون عندي من هنا حتى لهنا. فوالا لا بيريود. Alors t égale à quoi? Égale 1, 2, 3, 4. Donc ça fait 4 fois la sensibilité horizontale اللي هي 5. Donc ça fait il y a 20 fois 10 à la puissance 3, donc c'est 20 fois 10. Bien, donc c'est égal 20 fois 10 à la puissance moins 6 microsecondes باش donc إذا عندي la période ديالي هو هذا وعندي la longueur d'onde donc je peux calculer la vitesse de propagation des ondes ultrasonores dans l'eau. Voyons l'application numérique. Bien, donc, sachant que la longueur d'onde lambda est la distance parcourue par l'onde pendant une période t, c'est V égale à lambda sur t, donc lambda fois n, lambda c'est égal à V fois n. La vitesse de propagation des ondes, donc nous avons d'après le schéma ou bien le graphe, donc t, la période, est égal à SH, la sensibilité horizontale fois X, le nombre de divisions. Donc, ça fait 5 fois 4, ça fait 20 microsecondes. Donc, la fréquence, c'est 1 sur T. Et bien, la fréquence, ça fait 5 fois 10 à la puissance 14 Hz. La vitesse de propagation, VE, c'est égal à lambda fois N. Lambda, c'est 3 cm, donc 3 10 à la puissance moins 2. Voilà, ça, c'est le lambda.
Et le n, c'est égal à 5 10 à la puissance 4. Donc, le calcul donne 1500 mètres par seconde. Donc, ça, c'est la valeur de la propagation de la vie du son dans quoi? Dans l'eau. La question suivante. Voilà. Alors, une petite remarque اللي غنديرو هنايا ردوا بالنا الى عطاونا في التمرين وقالنا فيغ اسوسي سيبوزون انه يعطينا باغ اكزومبل هذا يقول لنا هو كورب رقم ا وهذا يسميوه لنا كورب رقم بي ويقول لنا فيغ اسوسيي chaque courbe au récepteur convenable. Ça veut dire شكون هو لا كورب اللي كي في كوريسبون لار 1 وشكون هو الكورب اللي كي في كوريسبون l'onde détectée ou l'onde reçue par R1. شنو غادي نمشيو نديرو؟ خاصنا نكسبليكيو لهم بنقول لهم بان puisque R1 est plus proche à l'émetteur, la source هنايا donc l'énergie reçue par R1 est supérieure à l'énergie reçue par R2 puisqu'il y a la dissipation de l'énergie. Le fait de l'énergie elle se transforme par l'amplitude. En gros, puisque l'amplitude de le signal A, le courbe signal de courbe A est supérieur à l'amplitude de le signal B, donc le signal A correspond à l'onde détectée ou bien l'onde reçue par le récepteur le plus proche à l'émetteur. Donc c'est le entre parenthèses. Ensuite, donc, troisième partie, propagation des ondes ultrasonores dans le vide. Alors, on maintient les éléments du montage expérimental dans ces conditions. C'est-à-dire, la distance entre R1 et R2, c'est toujours égal à 3 cm. Puis, on vide la cuve. On vide la cuve de l'eau de telle façon que le milieu de propagation devient l'air. Dans ce cas, on observe que les deux signaux, R1 et R2, ne sont plus en phase. نفسرها مزيان. قلنا بأن في الوضعية الأولى ملي تيكون عندنا هاد ليميتور وهادو بجوجهم وكاين عندنا الماء هنا كاين عندنا لو كيفا وكاين فيه الماء هنايا عامر بالماء دونك فاش كنحصلوا على لو سينيو ديالي R1 و R2 تيكونوا عندنا اون فاز فكتكون لا ديستونس ما بين هذا وهذا 3 سنتيمتر كيقول لي عندي هاد المنحنيات كنلقاهم اون فاز. من بعد شنو كنديروا؟ كنخويو هذا من الماء دونك كنحاولوا اننا نفرغوه من الماء. شنو كيوقع؟ كيولي عندي هنايا لو ميليو سيلير. اذا لا ديستونس اللي غتولي عندي هنايا ولا لوند il va se propager من ليميتور لهذا الشيء دونك غتولي il va se propager dans l'air. دونك لا بروباغاسيون اللي غتولي عندنا في l'air شنو يعني كلشي هادشي راه ايميتور وكلشي عندي الاكسبيريونس كلها في الماء. كانت عندي كلها في الماء حتى هذا كاين هنا كاين عندي الكيف ديالي الماء هنا هادو باش بقاو يبانوا مزيان هاد اذا قلنا كان عندنا هنايا لو ميليو كله كان عندنا هنا الماء. هاد الاكسبيريونس كانت مديوره في الماء. لي دو كورب reçu par R1 et R2 كيكونوا اون فاز بور لا بروميير فوا ملي كتكون عندي لا ديستونس هي 3. شنو جدينا حنايا؟ خلينا هذا وهذا لا ديستونس بيناتهم 3 سنتيمتر وفرغنا هذا من الماء. اذا ولا عندي هنايا فقط لاغ. الاكسبيريونس ولات معوده بحال كان عندي الاكسبيريونس كتولي عندي المره الاولى كانت عندي لوند il se propage dans l'eau avec la vitesse ديالها اللي هي VE ولا لونغور دوند ديالها اللي هي 3 هذه لامدا ديال الماء لامدا او ديال الماء. من بعد ملي حيدنا هذا ولا عندي الميليو تبدل. اذا الميليو ولا هو لاغ اوتوماتيكمون قال لك شنو كنلقاو ما كتبقاش كنخليو هذا بيناتهم المسافه بيناتهم 3 سنتيمتر فلي كورب ما كيبقاوش ليا اون فاز. خاصنا نفهموا علاش. دونك هذا هو السؤال. قال لك دوني اون اكسبليكاسيون ا سيت اوبسيرفاسيون. اشنا هي هاد لوبسيرفاسيون؟ هي كو lorsqu'on maintient les éléments du montage expérimental dans ces positions, c'est-à-dire à la distance d'être égale 3 cm entre R1 et R2, 3 cm plutôt entre R1 et R2, c'est pas 3 mètres, donc 3 cm entre R1 et R2, on vide la cuve, les deux courbes, malhom, ne deviendront pas en phase. كيوليو عندنا en différence de phase.
اشنو غادي نفسروا هنايا فلو دون الا خدينا في الماء في الميليو اللي كان عندنا الماء كانت عندي لامدا ديال لو هي 3 سنتيمتر ياك دونك لامدا 3 هي 3 سنتيمتر اذا كانت عندي دي ايغال 3 سنتيمتر ايغال لامدا د لو دونك عندي العلاقه كانت محققه لكن ملي غنولي عندي لاغ في الميليو ديال لاغ اش غتولي عندنا خاصنا نمشيو نحسبوا لامدا دو لاغ لامدا ديال لاغ اللي هي لا فيتيس دو بروباغاسيون سي في د لاغ على لا بيريود بلوتو على الفريكونس ماشي لا بيريود على لا فريكونس لان لا فريكونس ما كيتبدلش الفيتاس ديال لاغ هي هذه دونك فغتولي عندي لا ديستانس ديالنا سي ديفيرونت لاش الكا فوا لامدا نتاع لاغ اذا اوتوماتيكمون ما غيبقاش عندنا واحد لا كونديسيون ديال لي دو زون يكونوا اون فاز ما بقاش عندي محقق لانه في المره الاولى كان محقق علاش حيت كانت عندنا كتيغالا 1 فوا لامدا دلو هنا ولات عندنا ديفيرون دو كا فوا لامدا دو لاغ دونك غادي نشوفوا هنا وبالتالي غيوليو عندي سونطون ديفيرون دو فاز دونك رابيدمون alors l'explication هنايا l'explication de l'observation. Les deux signaux dans l'air ne sont plus en phase. La vitesse de propagation dépend du milieu. Donc, il va diminuer parce que l'on change le milieu. La densité de l'eau, l'air, R est moins dense que l'eau, donc la distance change. Et par conséquent, la distance ديال باش نلقاو نلقاو لا سيتوياسيون اون فاز في الماء ماشي هي لا ديستانس باش نلقاو لا سيتوياسيون هنا راه فسرتها لكم مزيان قلنا بانه فاش كان عندنا الماء كان عندنا لامدا ديال لو كانت هي 3 اذا كانت عندنا القضيه مريقله كانت عندنا لا ديستانس سي ايغال 1 فوا لامدا لو اذا لي دو ريسبتور R1 و R2 غيكونوا اون فاز لكن ملي غادي نمشيو فلاغ غتولي عندي لامدا ديال لاغ اشنا هي في تاع لاغ مقسومه على ان تاع الفريكونس على ان ديال الفريكونس الوغ الا حسبناها الان ديال الفريكونس غنلقاوها شحال هي 0.68 سنتيمتر اذا الا شدينا هاد 0.68 دي اللي هي 3 الا شدينا دي وقسمناها على لامدا ديال لاغ دوك غنلقاو بان عندي 3 وقسموها على 0.68 غتلقاوها كتساوي لنا شي 4 شي حاجه 4.22 دونك نابارتيان با ا ان وبالتالي عندنا لا ديستانس دي ديفيرونت دو كا فوا لامدا دو l'air. Donc, automatiquement, les deux signaux ne sont pas en phase parce que la condition de propagation en phase n'est pas respectée. Alors, من بعد السؤال الأخير نحاولوا رابيدمون ندوزو ليه. السؤال الأخير شنو طلبت منكم؟ قلنا calculer la distance minimum pour que les signaux R1 R2 مالهم devient اون فاز يعني عندي هنايا لا ديستونس عندنا 3 شحال خاصني نكحز هذا هكا شحال خاصني نديبلاسي هذه هي دي مينيموم باش نعاود نلقى هاد لي دو سينيو يكونوا عندي اون فاز اذا باش تولي عندي لا ديستونس خاصها تولي هي هذه هاد لا ديستونس خاصها تولي عندي دي كبيره دونك غادي ندير دي كبيره باش يوليو عندي اون فاز خاصني ندير دي كبيره تساوي ليا فوالا دونك غادي نجي نشوف هنا خاصنا هاد لا ديستونس دي كبيره تكون كتساوي لنا اش هي ان ولا ك فوا لامدا واش من لامدا ديال لاغ اذا مع الشرط ان هذه خصها تكون سوبيريور او ايغال ا لا ديستونس دي صغيره اللي هي 3 اللي تكون 3 سنتيمتر اذا غادي تلقى عندي الان خاصها تكون سوبيريور او ايغال كوا ا دي على لامدا نتاع لاغ اللي غادي نحسبوها وغادي نشوفوا شنو هي اقل قيمه اللي تاخذها ان باش نحصلوا على لي دو سينيو يكونوا اون فاز غنشوفوهم انا وياكم هنا وغتبان
Bien. Alors, on a, voilà lambda, calcul des minimum. Calculons d'abord lambda de la longueur d'onde dans l'air. Alors, on a la longueur d'onde dans l'air, après on va faire la comparaison. On a D à la lambda de l'air, كتعطينا هي 4.42. Vous voyez bien بأنها هي خرجت لنا هاد هي اللي تكلمت عليها هنايا. قلت بأن الدي راه ديفيرون دو كا فوا لامدا د l'air. إذا اوتوماتيكمون ما يبقاش عندنا غيكونوا اون فاز. اذا اشنو خاصنا حنا باش يوليو عندي اون فاز؟ خاصنا هاد لا ديستونس دي بريم ستكون عندي كتساوي لي ان قلنا فوا لامدا د لير. اذا خاصني نقلب على الان، بالتالي قلنا بان هذا الشرط هو اننا خاصنا هاد دي بريم تكون كبر من ديك 3 سنتيمتر، كبر من 3 سنتيمتر، بمعنى ان الا شديت دي بريم وقسمتها على لامدا ديال لير ياك خاصنا تلقاوها شحال، يعني باش تعطيني دي كبر من هذا. اذا خاصني نلقى بان دي بريم على لامدا د لير اللي هي شحال عندي هنا. اذا قبل ما ندير هذه كاع فوالا شنو غتعطيني هاد دي 3 سنتيمتر اللي هي لا ديستونس الاولى اللي كنا تكلمنا عليها. اذا نقدر نقول بان الان خاصها تكون سوبيريور او ايغال اكوا ا 3 ياك سنتيمتر، 3 سنتيمتر مقسومه على شحال؟ على لامدا تاع ليغ، ولامدا ديال ليغ هي هذه هي 6. اذا ها هي دي على ان، هذه راه هي الان ديالنا خاصها تكون سوبيريور ا هاد لا فالور ياك اللي كتساوي لي هذه. اذا الان خاصها تكون سوبيريور 4 فاصله هذا، بمعنى ان شنو هما القيم اللي ممكن تاخذ الان؟ ممكن تاخذ لي 5، ممكن تاخذ لي 6، ممكن تاخذ 7، ممكن تاخذ الى اخره. اذا اصغر ديستونس دي بريم الا كانت 5 تكون 5 lambda prime 6. اذا la plus petite distance pour que les deux signaux soient en phase à nouveau, donc la plus petite distance اللي غتعطيني en phase خاصها تكون هي 5. اذا دي بريم لان ان خاصها تكون عندي اقل عدد تاخذ هي 5. اذا عندي انا لا ديستونس الاولى من هنا لهنا هي دي اللي كانت كتساوي لي 3، وعندنا دي بريم من هنا لهنايا هذه هي دي بريم. اذا اللي كتساوي لي شحال؟ 5 فوا لامدا ديال ليغ. ها هي دي بريم. اذا شنو غادي نجي نحسب؟ لا ديستونس مينيموم اللي خاصنا نديبلاسي بها هي هذه هي دي مينيموم. دونك دي مينيموم هي donc la distance minimale qu'il faut ajouter pour que les deux signaux soient en phase هي la séparation بيناتهم. يعني غنشد دي بريم ونقص منها دي، دونك دي بريم هي هذه راه هي دي بريم هي 5 دي بريم قلنا خاصها تكون 5 لامدا بريم، يعني 5 لامدا ديال ليغ موان لا ديستونس دي، وهذه هي ديك 3. اذا غتعطيني هي 5 لامدا بريم موان 4 هذيك لامدا غتعطينا بريسك تقريبا 4 mm. Donc il faut déplacer le R2 de 4 mm pour avoir les deux signaux يكونوا عندنا en phase. Donc voilà un exercice d'application pour la propagation, bien concernant la propagation de quoi? Des ondes ultrasonores dans l'air et dans l'eau. Voilà, donc merci et à bientôt.